Ako ning tahimik. Ay, ka ni Joy. Ganda ako maldita. Maldita. Siya dito. Talaga, Ganun ako kami dati. At yung maldita. Kan kiray mo kawasa. Maldita. Oh no! Tahimik. Maldita. Ano niya ba? Krisan! Nonchalant. Dansala. Kind. malnourished. Ano ba? Parang happy-happy siya, te. Kawang-kawa pa rin siya. Mabot man. Sa kaning ano kada ni tahimik pero di man. Parang Kamoy, kaya first impression sa mabarabat din. Sige, go na. Mabot. Jancy! Fashionable. Friendly. Talkative. Loquacious. Karag ko ulit. Ay. Krisan. Maribok na talaga first impression sa inyo. Oh, maganda naman sa akin. Naging mabuti sa akin. Jerwin naman. Jerwin! Nonchalant. Mabot. Masingyaw. Ning, tahimik. Ano ba yan? Si ano, Ba't lang pinagaging motor? Di na marunong. Troublemaker. Ano ka to? Parang ano, mahilig mag-trouble. Pili, pangilig mag? Magkiyawan. Troublemaker. Ako na, ni. Ito na sa'yo. Nakalimutan ko Chat ko din. na sana sa'yo. Si Krisa na. May guess. Sai. English. Nova! Tahimik. Di ko matali. Maldita. Ano, nandiyan ang tanong. Maldita man. Mataray. Tama. Crush mo? Tahimik. Di, pag first impression, nakita ko siya. Tahimik. Ay mo. Tahimik man. Really ba? Realin! Maribo. Tahimik. Maribok. Karag kang ugali. Ay! Talaga. Ano talaga? Hanes. Maribok man. Maribo. Karag kang ugali. Karoy na. Di ba? Wala pa talaga. Ano? First impression. Si Precious na. Tama. Legal. Aubrey! My first impression is, kala ko di siya matali. Mabot. Kala ko transfer ka si Friendly. Tahimik. Uy, gano'n ka! Tahimik man. Ano galing mo sana? Tahimik. Tahimik man talaga. Tahimik man. Tahimik. Ano kang ngiri? Ano hangin? Joy! Tahimik. Tahimik. Ning tahimik. Maribok. Kind. Tahimik talaga. Since elementary. Tahimik. Kaayo man. Humble. Bingo. Andrea Mataray. Maldita. Mataray na sakap. Maldita. Mataray. Matarang. Maldita. Maldita. Alternate. And that's our first impression to each other.